Let's shift our focus now to Brumfisher Phase 2 Extension 7, where the residents are calling for urgent action regarding the inadequate housing conditions in the area. The residents describe living in terrible conditions as their homes are situated in a flood-prone zone. Community leader Joel Mabaso says government officials have visited the area and made promises, but to date, no solutions have been implemented to address the problem. Bazoba umfanekiso ngqondweni abahlali abazinze kwindawo yaseBrumfisher ephase 2 ngemeko engaginyisi mathe abaphila phantsi kwayo apho besithi izindlu zabo zakhiwe kwindawo enamanzi. Inkokheli ethethe egameni labahlali umnumzana uMabaso uthi akuvumelekanga kwaphela ukuba abahlali bahlale ngolu hlobo. La eBrumfisher side about maybe izindlu engizaziyo esinazo kulist esasubmit 2006. It's about 54 houses. Ofane zisuke zihambe semanzini extension 9 and 10. It's a chaos, it's a disaster. It's a shame as Africans kule free domestic sikuyo. It's a shame ukuhlala endaweni so because sasicabanga ukuthi silesize basusele kuzanda basiletha lakathi basiletha kuma graveyards. So zinengi izindlu ezisemanzini mama zinengi kunomunye ugogo uzowashona ugogo abantu naye ihlala emanzini indlu yakhe yagcina idliwe. Isimemelelo esibekwa ile nkokheli sesokuba urhulumente ade angenelele ngokuba afudusele abahlali kwiindawo eziphucukileyo. Njengoba esithi iminyaka le abasemagunyeni kurhulumente bayeza emva koko kungabikho manyathelo athathwayo. Situation yalana ayikho iMEC or the deputy president was here, the former president Kgalema Motlanthe, Thuli Madonsela, all the government officials every year. Former Mayor Mashaba was here. Everyone often ukuzodlalela eBrumfisher to campaign, they come into this house. So I feel ashamed as umuntu omnyama ophila kule condition. Omnye kubahlali abachaphazelekayo uCharles Masemula nothethe enyembezana uthi imo yabo ibuhlungu kakhulu esoleka ngelithi ukuya phambili ufuna ukuba kuphuculwe laa ndawo bahlala kuyo ngoba akazimiselanga ngokufuduka kwikhaya lakhe. Bothata bo rena le bona mo ke bothata jwa metsi. Ke a sokola nna le family ya ka bona a ke tsore government why ba tle ba tla ba re ya pleke e so ba ona le thuso re itolang di president ba tla mona ba go tlo ba le dikgetho ba re promise ntwe le re ga iteng bona so a re tsore sa ntse re phele jwa ke nya gore ba ga RDP ya ka because ina le metsi ka mongana and then ke ba tlo re ba thube bridge e ba ya ga ba santse ba ya ga nke be le re mo go dula makgowa pleke nne ka sebeso bona Sanzor ba ithu bridge ba ithome ga botse mama gore ke tloga mo ke na le mengwa go mega a ke khone gore ke tloga Sanzor ba bona gore ba itsa mo mama is either ba ira di train or ba itsa eng mara a ke tloga mo ba Sanzor ba lokish and ke nyaka RDP ya ka gapa. Amalungu asekuhlaleni abongoza urhulumente ukuba enze utyelelo kulangingqi ze emva koko eze nesisombululo ngokungxamisekileyo. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eBrumfisher.